järgnevas videos väike ülevaade, kuidas autodesk InfraWorks tarkvaras saab kasutada Maa-ameti pinnamudelit ja ortofotot. Alustan sellest, et avan Eesti kaardi ning taaskord otsin enda objekti aadressi alusel ülesse. Kui objekt leitud, on mul võimalik tuvastada siis nii 1-10 000 kui ka 1-2 000 kaardiruutude numbrid, mille alusel on mul siis võimalik alla laadida informatsiooni, alates siis maapinna mudelist, lõpetades erineva informatsiooniga. Andmete allalaadimine taaskord Maa-ameti kodulehelt, otsite üles andmete tellimine, leiate ava andmed ning siit omakorda siis Eesti topograafia andmekogu ruumi andmed, kus on siis võimalik leida ESRI shapefailidena üle Eesti näiteks kõik ehitised, kõlvikud ja nii edasi. Aga siit leiate siis ka ortofoto või siis näiteks ka maapinna kõrgusmudeli. Maapinna kõrgusmudelid on saadaval 1-meetrise täpsusega ja 5-meetrise võrgustikuna siis täpsemalt. Ja siin on siis nüüd tarvis kirjutada sisse kaardilehe number, mille siis on võimalik siit XKIS-i annetes saada 54754. Kui andmed alla laetud, saame edasi liikuda InfraWorksi. Otsides üles nüüd maapinna faili, milleks on siis kaardi number ja kirjeldus on sees ka tem ning täpsusaste, on võimalik see fail lohistada InfraWorks tarkvara keskkonda ning avaneb siis konfigureerimisaken, kus taaskord tuleb veenduda, et tegemist on Eesti koordinaatsüsteemiga. Seejärel on näha teil siis pinnamudel kogu ulatuses, mis siis selle kaardinumbrile vastab. Samamoodi on võimalik siis alla laadida Maa-ameti kodulehelt ka ortofoto, milleks sobib väga hästi ECV laiendiga pildifail. Ja seegi on võimalik siis lohistada InfraWorks tarkvara keskkonda, mis siis automaatselt venitatakse pinnamudeli peale. Mõne sekundi möödudes on siis näha ortofoto. Ja antud hetkel tegemist siis tükikesega Tartu linnast. Ja minu huviorbiidis oli siis puujäste 78.